Koreeje soppuɗen no fatina tippina baaba. Huɗaaɗo maafanaaka ɗon. Est-ce que le son est bon? Si vous m'écoutez très bien. Haray ko watti kon taw mi salmina on, mi lando si ɗon e jam, ko gonga niɓɓi kono tappute live on. E andi ton kadi, hande kadi hiiri ko welata woɓɓe metta woɓɓe. Parce que ko ma jama on andine, depuis taga aduna wingi taga accita mbuuɗi no ñaameede. Bon, c'est juste pour répondre ces petits délinquants au nom d'Eli Kamanola, écoutez. Qui n'a pas d'avenir, mon frère, ta carrière va s'arrêter là où la transition va s'arrêter. Mi haalana on ɗo, ɗon andi hande Eli Kamano e clan makko mafiye on, il veut tout faire coûte à coûte pour intimider les jeunes artistes. Hein, fii ta ɓe soutenir président Mamadi Doumbouya, selon leurs idées. Mi haalana on ɗo no huunde wootere, onon o artiste birdi birdi. Parce que no woodi artiste ɓe gono ton ko artiste birdi birdi. Artiste mono mana. No ya ko ko naatiri Nicaragua ɗo, no exciti, no pompi, mais je vais vous redresser moi. Vous savez, min min bulana, mi ukkay conde e mon kiikiiɗe ɗo, ana figi sintira. Ko ko naatiri Nicaragua ɗo, no hocco cikko. Celui-là, Mickey. C'est là-bas que vous pouvez dire ça. Yimɓe doguɓe pays mum. Ça vous fait honte même. Mais, donc, leader jo mon ko ɗum ɗon holli on ko yon dogu. Haray ko andingol Eli Kamano, woodi artiste ɓe yimannooɓe Lansana Conté. Ɓe yimani Dadisi Camara. Ɓe yimani Alpha Condé. Hande hiɓe yimande président Mamadi Doumbouya. Eli Kamano ko duwaɗa faamude ko fiinuki wombete. Ko fiinuki wombete. Si tu as des problèmes avec le CNRD, ça c'est ton affaire. Je t'avais dit, aller se réfugier au Burkina, c'est pas la solution. Mais ɓe wi'i, sa ndaari a tawi be'oy ɗiɗoy no humi, a tu kunkun, kun alaa sonjaade. Yaw hunta fanku kunkun. Ko andingol jamaa on, mono moni, ma mono no kankataranni, ma ɓe jooɗoto ɓe wi'a, laamu ngun feƴƴay. Hay tagaaɗo feƴƴay. Hay bano Adama feƴƴay. Ko wawnoɗaa waɗde kon hanki, a waawataa waɗde ɗum hannde. Min mi haalanii on, min ko yinkoy monoto. A ñammintaa lan, a hirtintaa lan. Miɗo ndaara ɗum ko bare ndaarata radio. Min si ɗa monanii lan, ɓeydu mone. Min si tawii ɗa monanii lan, tout ce que tu fais pour moi là, faut arrêter. Après non ndaara ko honɗum sanjata e an. Onon hay gooto hooloraa. Ça, c'est clair, je vous dis ça. Retenez une chose. Fus alaa ko waawɗon contribuer Guinée, ko si ɗon faala. Neetoɗon tawtine ɗon. Si on faalaa kam, men dampa on. Ça, c'est clair. Donc, haray ko anndingol on. Mi yi'ii Eli Kamano no inna wo kala artisijo yimanɗo Général Mamadi Doumbouya, won artisijo ɗon alaa avenir. Ɓe artisiɓe no yimannooɓe Alpha Condé. Yiltito ɗon e ɓe artisiɓe yimannooɓe ɗo parti politique. Hannde tonton Lama Sidibé no waali ka hôpital ɗo, fof no anndi. Artisiɓe fulɓe njelo yimani ɗo UFDG. On peut les compter, ko honɗum ɓe mari? Woɓɓe hay suudu alaa ɗo, woɓɓe alaa hay ka waala, woɓɓe alaa hay oto mum. Allez demander. Ils sont là, ils sont vivants, personne n'est mort. Bete si a yimani président Mamadi Doumbouya, ɓawto ka tawi ko dokko, ko moƴƴo, ko okkayɗo, ko yurmeteeɗo, ko annduɗo waɗaneede. Bete kanko o ɗaɓɓante hay si ko oto mum. O ɗaɓɓante suudu. Binta Laali alaa ko yimaali ɗo. O yimi haa o wayi wa yiitere. Alaa ko Binta Laali yimaali ɗo. Ay Aliou Ba nangama ɗo, ɓe noddi Binta Laali, ɓe inni yo itte hunduko an e nder ɗum. Parce que jamaa on, ko haaju maɓɓe ɓe jokki, ɓe yiɗaama, ɓe yiɗaa lan. Moi, je vous avais prévenu ça. Artisiɓe fulɓe ɓen, mono faala tawta, mono faala acca ɗon. Ko non wayi non, ko ɗum yiyata ɗo artiste fulɓe no jooɗo no wiya, minen ɓe yiɗaa min, ɓe faalaaka fiya men. Aduna on ɗo, Lagine ɗo, tant que meɗen ɗo. Si artiste un tewtike ɗo communauté, accii laamu ngun, on suma si a heɓi problème communauté o wallete. Faut jamais attendre, je le dis ici et je le réitère aussi. Kala artisijo tertiɗo la voix nation pour le développement de notre pays, parce que artiste ɓe buyno ɗo, hiɓe faala yo laamu ngun ƴettu mbuuɗu jonna ɓe. Hiɓe faala yo laamu ngun ƴettu otooje okka ɓe. On vous connaît. Mais ɓe wakkilaaki waɗugol promotion goonga leydi ndin. On vous connaît. Si tawi no ɗum no metti on, si tawi ɗum no metti on, on comportora yo Master X. Oy toujours yimɓe hiɓɓe ɓen, ka ɓe memminori wo ko piyoy gootoy. C'est redressant, ça doit être dressé. Parce que Guinée ɗo en duwama faamineede ko no fewndi. Buy no, min ni on buy dogi, yalti leydi ndi. Ndi leydi ɗo ndi ɓuttay, ndi wona dans la paix. Kala innuɗo wona e la Guinée ɗo e hoore gere, a seekay. A accanay men leydi ndi. Ɗum c'est fini. Ɗum ta ndaaru Paul ou Pierre, kala arɗo ɗo wi ko gere ardori ɗo. Mon frère, quand on te prend, quand on te récupère, on neeɓi nande ɓe wi'a on Dumbuya yahay woni ka. Le 5 septembre darotooɗo on ɗo lappay 3, 4 ans ka laamu. Duuɓi 4, ɗum na balɗe 2. Duuɓi 4 wona balɗe 4. Na wowletee ɗin ka cuuɗi wowletee ka yaasi. Mi haalini on, ɓe ko fenooɓe. Ɓe opposant ɓe, ɓe fenay. Je vais vous prévenir ça. Ndare tun ko ɓe wolata kon e ko ɓe watta ko wana gootum. Ɗon anndi ko njelo dogata yaaka Ousmane Gawal wonɓe ka parti UFDG. Ɗon anndi ko njelo. Hiɗon anndi ko njelo. Billahi wallahi tallahi, si ɗon annduno, on fermayno hundukoji mon ɗin. Fankon put. Parce que piiji buy men yewtino ɗi on annda e ɗi annduɗon. Hannde, oy président UFDG on tigi wowlani hoore mum, wi'i, mi rewi nano e ñaamo, hirnaange e funnaange, fii yiidugol e président Mamadi Doumbouya. O jaɓaali. Si mi haalanii non ɗum ɗo, on innayno ko fenaande ka. On innayno ko fenaande. An jooni, ɓe wonɓe qualifié de président Mamadi Doumbouya, tous les qualités. Onon tigi laaɓanii on ko ɓe woni on ko wolande ko hunduko, wanaa ɗum woni ka nder ɓernde. C'est pas ça qui se trouve dans leur cœur. Na ɗum woni ka ɓernde maɓɓe. Min ni on ɓe manipulay on. Ay non onon ko yimɓe ko mooɓe. On fina, on faama. Et puis ɗon mari jikku wootu, jikku mbabba no yurmi. Ma ɗum tagaa ɗo, si Allah waɗanii ma hakkil, waɗanii ma cerveau, ko yaa miijito, senndindira sama kala e soobe. Menen meɗen ka laamu ɗo. Menen on wi'i si Doumbouya yahi yo men yaadu. Woɓɓe no wonduno e Alpha Condé, hannde ɓe wondi e président Mamadi Doumbouya. Ko ko gerɗaa o ko ɗum hettata. Kala ko waɗɗaa ko ɗum hettata yeeso. Hannde ko wonduɓe e Lansana Conté faala ittude président Mamadi Doumbouya ka. Walluɓe Lansana Conté waɗi troisième mandat. Pii fulɓe, wari, jatti biyenji fulɓe. Non, anndi onon, on annday ko non ɗon combattande. Si ɗon annduno histoire on, on fankayno. On deƴƴayno, on mbayno hundukoji mon ɗi waɗa ɗum bouche bée. Ñande ɓe sifani on. Haa annduɗon, annduɗon lorra ko ɓe waɗi fulɓe ɓen kon. He? Haray. Ko ɗum waɗi, no pullo Fuuta laamora e ndi leydi ɗo no metti fii. Parce que en jaɓaa goonga. En yiɗaa goonga few, ko fenaande. Wowlangol yimɓe ɓen ko ɓe faalaa nande kon, ko ɗum nan ton. Ko hombo walli Lansana Conté waɗɗo troisième mandat? Hombo woni anndaa ɗum? Ɗum naa yo wowle. Yii, a bonnanii en. Amen tewi. Si ɓendataa ko yo tippo. Hannde kadi ɗo kala opposantjo, men yi'ete e fanaa bew. A yaltay, men yi'a ma. Menen men hulaa yenneede. Menen meɗen vaccini. Président amen on ko pinka ƴetti yay nangi Alpha Condé. Menen ko goɗɗo yennata ko haa fonde. Ñande kala waɗɗen gite nayi, anndindirɗen, faamondirɗen, men soƴete haa hunduko maa kon uddo. Yennon ka wonɗon ton, ñande kala fottuɗen. Ɓe nganndina le paix commandé. Fempagol ɗo yenna yimɓe ɓe waɗa ɗum wi'a ɗum. Neeɓi, neeɓi. Maayon ko jananiri ton de. Taw on tippuɗo de, min non si. Ɗon anndi min si min ni goɗɗum mi waɗay, mi waɗay ka. Ça veut, déjà vous me connaissez avec cette système. Si min ni ma huunde, min si min ni ma janngo mi yahay Conakry, mi yahay Conakry. Si min ni ma janngo miɗo Paris, miɗo Paris. Si min ni ma janngo miɗo New York, miɗo New York. Si min ni ma janngo miɗo Dakar, miɗo Dakar. Min naa mi on neɗɗo wowla ɗum, waɗa ɗum. Menen men saatinta yaadu. Menen no wayi wa Ajarail. Si men wi'i ma on est dedans, on est dedans. Awa pullo Fuuta on, o du'aama faamugol huunde wootere. Hey, ko maayi wata ware. Min non Paykun Saare. Min fii gooto warataa lan 100 wattinammi. Mayɓe ɓe, yo Allah won yaafo ɓe. Min fus alaa ko mi regreta. Pottere ben kullun kun ko onon regretata. Vie à la mort ko onon regretata. Si tawi na onon regreta ko ɓin bappa. Mi haalana on ɗo kadi. Mi lamminay président Mamadi Doumbouya ka pays ɗo. Mi anndaa si ɗum no henani on. Avec élection transparent et libre. Kadi candidat jo mo faalɗon wonta ɗo candidat. Min ko menen ɓuri on feetude. Haala alaa. Menen burdu burdu alaa. Menen ɗo birdi birdi muna. Menen, a yahata dogoɗa, a yahata doga refusoɗa Sénégal. Abidjan, inna laamoto men Lagine ɗo. Ɗum ko fenaande ɗon. Kala wolanɗo ma ɗon tigi wolni ma weccale. Hay a resansotaako. Hay inna ka Guinée yaha ɓappinoɗa Côte d'Ivoire. Ma yaha Sénégal. Ma yaha Guinée Bissau, ma Libéria. Min acca laamoɗaa leydi amen ndin. Onon ɗon kirɗi. Onon ɗon kirɗi, si ɗon faala on mottindira e jamaa on fof, waɗon vive, vive, hara meɗen kirɗa on. Sabu na ɓe wi position ngayu no moƴƴi. Ndaaru tun si wi taf ko feƴƴata kon. Haray ko anndingol jamaa on. Mi nani Eli Kamano no waɗa ɗo faljere. Nde yewtere makko ɗo, jente ɗo Eli Kamano no yurmi ha, parce que hannde perdi on ɗuuɗi. Eli Kamano kadi yurmi. Anndi, a sikka eɗa mari important ha yaha, hara non jooni annda ko perdi ɓuri. Si tawi hannde Eli Kamano ko RPG wallata mo, nane Eli Kamano no falja, nane. Nane. Il y a pas de transition qui n'a pas d'avenir. Mon frère. A fenay, menen transition amen on no mari avenir. D'ailleurs, je vous informe que la Guinée n'est plus dans la transition. On est dans la refondation. Le 21 septembre 2025, on va organiser les votes. Oui à la refondation. La nouvelle constitution est déjà présentée par Docteur Dansa Kourouma devant le président de la République, son Excellence Général Mamadi Doumbouya. Ɗun si mettima, walo maya. Mi la yi'a ɗo yinkoy kellanno kay ngan hanki. Ami lummini, siññini. Hannde ko ɓe woni arde ɗo ina no monani lan. So on faala on maaye. Min haaju an alaa e ko moni ɗon e ko welti ɗon. Parce que on anndaa nafa mon. On anndaa nafa mon. Onon ko mankani o ko waɗaneede gala. Deppanee ɗo gala, haɓɓe. Si naa ɗun taga no duwa ɗude conscience. Mais min, ɗo mari ko jaabo on ka aduna ɗo. Ay sonja, ndaar tun ko yaari Nicaragua ɗo. Ay, ko sonja on ɓuri. Letta kan. Menen kala dartiiɗo laamu. Kadi mi haalna on président Mamadi Doumbouya, premier mandat makko on ko 7 ans, duuɓi 7. 7 ans, tant que a landaaki pardon, a tippataa ɗo. A tippay ɗo tun Interpol keppa ma, ɓe naɓa ma. Direct. O yi'i jon leydi no deeƴi ka. Deeƴi hok. Menen ɗo Sonko alaa piiro, alaa yennindiro, alaa yeddondiro, alaa. Min faami système on, toute personne qui sera pilotée du manifestation, tu seras pris. O yi'i ɗo hanki. Ko président nen na, Doumbouya jaɓa Allah yiwde. O wi'i, "Men yiidata." On yiidata few. Yiidon. Doumbouya wi'i e haala pular. O wi'i, golloduɓe e Lansana Conté, tous les anciens premiers ministres vont pas diriger ce pays. Parce que ɗun ko fenaande. An laamoɗaa, laamitoɗaa, laamoɗaa, laamitoɗaa. An ko yaa laamu haa maaya. Menen men alaa barki, men faalaaka laamu. Menen ko menen woni sukaaɓe. Ehe, piiranee la fiya mi wonu e goɗɗum e pays o. Kono ɗon hersini, on ɗon yurmi. Si mi yi'ii ɗon waɗa koye jikkoy mon ɗaatukoy. Kono yo Allah accu siga men. Sabuna koye fewndo an Pullo Fuuta accaa dartineede. Hari Pullo Fuuta jofi ɗi. Hari menen fof hiɓe naadi men e ngal battowal maɓɓe. Yettee Allah Paykour Saare no ɗoo. E himo wuuri, himo selli. Konngol makko no jentaa. Hari ɓe jofinɗinni en. Eppi ɓe hari watti en komooɓe. Anndi hani ɓe sikkude. Yimɓe ɓen ko feetuɓe. Jama o yahay heɗo so on wawi birdi birdi. Kono ɓottere ɓen kullun ko si ɓe huutora. E, hari ɓe no ƴawni en e batowal. Ñande o ñande nen ko en yaltu ɓe na. Yahe fero ɗon kaaƴe. Yahe baaron laawi. Yahe darto ɗon laamu ngu. Kamɓe ɓe welda e Alpha Condé. Ɓe weldaali e Dadisi Camara. Oo ɗoo kadi ɓe faalaa innugol o yiɗaa fulɓe ɓen ko fenaande. Général Mamadi Doumbouya añaa pullo hay gooto. Si mo añunoo lan, haray no nini on tigi maayino. Haray naa ɗoo mi woni. Haray no naa ɗoo mi woni. Wonɓe yennude ɓen kadi hino weltanaa ko jikku mon e jokke mon e anniyeeji mon e systèmeji mon. Ko ɗum gaynoton. On yennay, on yenni on perdi laamu 2010. On yenni on perdi laamu 2020. On yenni on perdi 2015. On yenni on perdi 2025. 2025 non? Yee, ɗo ɗon perdi ko yurmi. Annditee on wonataa candidat. Ko ko wonno ɗon ɗo piirande congrès, ko wonno ɗon piirande ɗo penaale, fof wonti zéro. E ono on, an a alaa hakkil miijitagol. Ko Payku Saare monantoɗaa. E, a monanike giɗo ma. Payku Saare suusma wolande kan goonga. Kanko ndi Jahiril Mustafa, kanko suusma wolande ɗum. E, min e yennindirta. Ko ko mi wolanta on ɗo, on anndi ñande gon inno yimɓe ɓe ndaarata. Min jama on ndaara e lan, na onon jeyi yimɓe ɓen. Gooto na maccuɗo goɗɗo ɗo. Yo ɓe nanu. Si mettii ɓe, yo ɓe yaru ndiyam, ɓe ɗaano. Gooto na maccuɗo goɗɗo. Anndi ko honɗum buye mo mari problème? E sago mon ko yo yimɓe ɓe woni e ley koyɗe mon. Menen men sali ɗum. Men sali dey. Menen men sali. Men wondaali e laamu, men heɓi doole. Kaka men wondi e laamu ɗo, goɗɗo natta e système amen, o sikka wuɗɗa e on tigi fenay. Kala wolanɗo ma gasta. Mo inni ma ɗum gasay ko weccale. Kala artisiijo yimanɗo ɗo président parti politique. E la Guinée on haray c'est fini pour toi. A jouata ɗo concert. Parce que artisijo no doit waɗugol véhiculer message de la paix. Tous les artistes qui sont contre le CNRD, vous n'êtes pas les bienvenus en Guinée. Ça, je vous dis ça aujourd'hui. Tous les artistes déculottés, hein, n'est-ce pas, qui sont pompés par certains partis politiques là, vous allez nous trouver. Onon e mbuuɗi la Guinée. Ma onon e concert ɗo, mi si mi yiɗo ɗon inna ɗo yiɗa. Yo Eli Kamano waɗi concert Burkina. Il va voir ce qui va passer. Je sais, il y a beaucoup des artistes peuls qui utilisent notre communauté. Je vais vous déculotter les jours à venir. Vous allez comprendre. Tous les artistes peuls là, qui refusent de soutenir Général Mamadi Doumbouya, attendez la suite. On anday ko menen ɓuri on bonande. Ottere ben kullun kun. J'avais dit tous les promoteurs qui véhiculent des messages là, qui refusent d'associer leur image à Simandou, vous allez nous trouver. Mi haalani on, mi sokka juuɗe fii on welto. Hande kadi kala défendoowo rouge jaune vert, kala défendoowo rouge jaune vert, tu vas être clair. Très clair. Ko honɗum CNRD waɗu ma? A wela tun ɓe inna, ko fii leñol ngol. Leñol on ngol on beppida. Na fii leñol wona woleede ɗo. On vous parle de, c'est-à-dire, hande problème la Guinée on, personne ne peut nous aider à soigner ça. C'est nous-mêmes qui va se lever. An jooɗo tardina hoore ma. Go sabu yinkoy fenaande oyi, hara susta artude hay ka leydi ma ɗo. Des propos haineux là. On va vous désactiver. Avec vos propos haineux là. Ndaare anniyeeji mon, anniye oy bonkoy. Goto waawanaa e huunde. Petti mo warii ma o sunnataa ma. Menen si tawi ɗon huli mayde, menen men hulaa ɗum. Mayde ko hulɗon kon, maa kaso ko hulɗon kon, nous, nous sommes pas dedans. Menen men hulaa ɗum de. Mi haalana ma ɗum. Min hande si mi maayi, maa mi arrêtama, ɗum seekama, parce que nayi nene gooto. Min mi acca, yaltu e naafiqiyaagal. Ay kon ko hulɗaa, ko ɗum haɗi heɓaa ko faalaɗaa kon. Ay kon ko hulɗaa ɗon, an ɗa huli sokeede, ɗa huli arrêteede, ɗa huli piyeede, ɗa huli détruiseede, an na laamu faalɗaa. An ko, c'est-à-dire, tu es un amateur. Le pouvoir, c'est pour les lions. Pas pour vous, les femmes, hein. Si mi yiɗo gorko no inna, no commenta ɗo. Paykun Sare, on va t'arrêter bientôt. Haray ɗum ko yan fuɗɗi. Ka ko yan lannata. Ko ɗum feetu ɗum. Honɗum hulu ɗum. Hula yimɓe ma. Andi ɓe hulɓiniino on président Mamadi Doumbouya. Et moi, je veux faire comprendre que Doumbouya n'est pas dangereux. Doumbouya n'a pas de problème. C'est un homme de la paix. Et il est sincère de ses paroles. Il a dit, toute personne qui a couru la Guinée pour aller se réfugier dans la manipulation, il va pas négocier avec vous. Et c'est clair. Président Doumbouya ko woni ko no laaɓi, et puis je suis fier de lui. Min si lan wona ma, miɗo wona ma, si mi wonanaa ma, babba ko acca e ma. Sokka juuɗe ɗum. Mi wi'i, Sidya Touré ba, Alpha Condé ba, Cellou Dalein ba, c'est du passé. Faut même pas tâtonner là-dessus. Menen, mais alaa zone interdite Conakry ɗo, koy. Et je suis à Conakry, je parle. Quand je serai à Conakry, je parlerai. Mi accaka e ɗum, parce que no woɗɗo yimɓe fanɗinkiniiɓe, kamɓe yimɓe ɓen ko maccuɓe maɓɓe. Min kala faalaaɗo lan nanngude, ma faalaaɗo lan warde, min mi suuɗaaki. Gooto hulataa ɗo, hay gooto. Pullo Fuuta yaltintaake ɗo fii soutenugol politicien. C'est fini. Kala waɗɗo ɗum e hoore mum, on tigi feni. Yinkoy fen porkoy ɗo tagiri ɗo yaari Nicaragua. Ɓe no waawi men wolande fii la Guinée. Parce que ils n'ont, c'est-à-dire, ɓe heɓaali résistance fii waawugol wuurugol ɗo. Ils n'ont pas pu vivre dans leur propre pays. Ils sont allés refuser prendre des, ko goonga non, on va organiser des événements sans parler de Cellou Dalein parce que je vais dire 90% ou 70% qui sont là-bas, ko asile politique, e honno inete, asile politique, réfugié politique ɓe ƴettiri. Ay non ko yawɗon fenuɗon kon e hoore président Mamadi Doumbouya. 2 ans plus tard, d'ici 2027, onon fof Donald Trump partira e on. Je vous dis ça, vous serez rapatriés. On fof on ɓe haɓɓay on e avion ji ɓe tippina. O signinike ko hekkoton. Parce que anndi tagaaɗo, ndaar ko woni kon feƴƴude hannde France. Va voir. Kono ko honno ɓe woni raɗorde ɓaleeɓe. Taw ndaaru no artiron ka mum. Jooɗe, si comme vous pouvez dénigrer la Guinée. Nana ɓe, nani Eli Kamano on fempi kun Burkina ɗo hay capital ngal alaa goudron. Hina ina men ɗo. Les artistes qui sont chantés pour Doumbouya, c'est des perdants. Toi, tu es perdant. À ton âge, tu peux pas revenir dans ton pays. À ton âge, tu peux pas. Comment toi, tu peux soutenir un putschiste comme Ibrahima Traoré et puis tu es là à dénigrer président Mamadi Doumbouya? Ça, c'est une foutaise sans limite. Mais je te dirai tôt ou tard, ce que tu as cultivé là, tu vas récolter. tu vas récolter. C'est-à-dire, wattani yila taw jaɓu. Kono Eli Kamano woni wolal ɗo fulɓe ɓen. Eli Kamano wi fulɓe ɓen ko yeeyooɓe torsooji. Andi pullo Fuuta kañum ko hande andi, anda hanki. No yurmi non. Tagaaɗo si tawi conscience on kañum ko présent tun andi, haray c'est déplorable. Mi si mi pullo Fuuta no kellana Eli Kamano. Fii mo wolani président Mamadi Doumbouya des mots déplacés, taway no yurmi. Hande si mi pullo Fuuta no dénigra président Mamadi Doumbouya sabu Alpha Condé, ça fait honte. Parce que on miijitaaki. Et c'est très honteux. Miijite, Cellou Dalein mo jokkuɗo on fus o nafaali en sina yaltingo yimɓe ɓen ɓe ware. Tanke non, menen non ay meɗen wooda, meɗen faami, meɗen fini. Hande kadi men interdisi Conakry ɗo goɗɗo yaltintaake ɗo fii o manifesto. Si ɓe waɗi 100 millions yaltingol yimɓe, si ɓe yalti ɓuri 100 pick-up yaltay. Ça, c'est clair. Parce que mi wata accude terrorisme ndi leydi. Pendant 11 ans, Alpha Condé, fus o waɗaali. Rien absolument. Président Mamadi Doumbouya, 3 ans, o waɗani en laawi, o waɗi ponji, o waɗi piiji buy. Nana fenoɓe noy nawo ko Alpha Condé fokkintinno ɗum. Alpha Condé ke 11 ans mo laamiɗo, hay kalu mo waawali gudronugol. Goɗɗo jooɗo ɗo wiya ma, pont on Bambeto, c'est un contrat d'Alpha Condé. Le pont de Tanene, c'est pour Alpha Condé. Simandou, c'est pour Alpha Condé. C'est faux. Alassane Ouattara de Côte d'Ivoire, est-ce qu'il a attendu quelqu'un pour travailler? Allez voir Dakar. Est-ce que Macky Sall a écouté l'opposant pour travailler? Menen taw fenan men nani. Woodi yimɓe ɓe fenan ton. Ɗo lanni, c'est fini. Et c'est terminé. O tewi. Min ko min ta président Doumbouya, kala neɗɗo immiiɗo 2025 ɗo wi'i, Doumbouya, c'est comme ça, so hendike ma yo naadindire. Parce que ko yawre won ɗon holde yimɓe ɓen. Fenaande. Kono ŋaññirɗon CNRD. Honɗum ɓe waɗi on? C'est-à-dire, onon, e vous, ñanda ko ɗum, honɗum naati e koye mon ɗen. Min ni on en opposé que 2022. En opposé que 2023. En opposé que 2024. Min ni on, he, à partir de novembre 2024, min ni, he, changé. Changé. Min ni on, à partir de novembre 2024, changé. Min ni min e opposition ko min yaadata ko haa le 31 décembre 2024. Le 1er janvier 2025, mi jokkata opposition. Je vous avais prévenu ça. Min mi haajaaka, min mi jokka, min na mi maccuɗo goɗɗo. Min goɗɗo wata lan waɗande zone interdit. Mais il faut qu'on se dise la vérité. Ɗe kiikalaaje ɗo wawata yaltingol ɗo suka marɗo duuɓi an. Sa fijiri ɗum, meɗen darnude prison ji kesi, tu vas aller te reposer là-bas. Conakry ɗo, haa ka intérieur pays, kala wi'uɗo nodday manifestation ɗo, tu seras arrêté et envoyé en prison. Parce que yahay wonna yimɓe ɓen ko non da pirande. On haalanaama yahe janngo, yahe waɗon formation, yahe ekkitoɗon golle. Yimɓe buy no iwi Fuuta no seli rema reena, no ari no jooɗi ka Conakry ɗo no wola fii politique. Ye non, nous sommes des politiciens. Politicien on. La Guinée fof no waawi wonde politicien. La Guinée fof no waawi laamagol. C'est quoi votre problème? Alors, avec président Mamadi Doumbouya, o yo yimɓe ɓe wakkilo golla. Mali Bamako, goɗɗo no suusi wolgol ton fii opposition. Burkina Faso ɗon suusi. Niger ɗon suusi. Tchad ɗon suusi. Gabon ɗon suusi. Ko andi ko lagin ɗo ɓe faala yawaade président Mamadi Doumbouya parce que lui, il est calme et il dit rien, il fait pas du mal. Hande kadi kala de kondo ɓe maatu boɓi maaɗi nga confirma. On suwa ɓutte, ay goy. Soi-disant nangaaɗo ɗo buynawo ma wi no buynawo. On tigi yalta tuya. Hande kadi mi wolitata. Tan wole e inde an ko woni wo ko accanere. Billahi wallahi tallahi ko woni ko accanere. Sa jogike yiite goɗɗo fuutennike ma, haray ko yawde. Sa e opposant o ino fuutenno ɗo président Mamadi Doumbouya, ko parce que mo waɗi tolérance. Sina ɗum a wata yaade fella ha nanga lanɗo. Jogoɗa mo. Opposant jo jooɗo ɗo e wolangol ma haalaaji ɗi sella. Andi buy no sikki ɗo san kamɓe lagine ko zéro. Anda ko no woni zéro. Mi yay ɗo woɓɓe no inna. Ye, Paiko Sare yiddi e Bawuri. O yiddi e Amara Kamara. O yiddi e Jiba Jakite. Min na mi Guinéenjo. Donc min mi mérita yiidugol e ɓe. Awa Cellou Dalein mo doganto ngol, lui aussi il m'a reçu. C'est pas un, c'est pas deux, c'est pas trois. Kono feetuɗo. Kaɗo sikkude min, mi haalanano, min na mi toso ko e population Guinée o. Je vous avais prévenu ça. E taw Onon sikko haray de na fiiɗen fondude ɗo. Lan wolde ɗo ɗon komantude sikko haray hiɗen fota. Mi haalano min na mi toso kun e golle an ɗen, nden miɗo anndi ko mi faalaa. Miɗo anndi kadi honto mi fokkiti. Miɗo anndi kadi ko honɗun moƴƴani leydi an ndin. Mi si fii Lagine no wowleede, ko maa mi ƴetta konngol. Maa mi anndina jamaa on ko fewndi. Na waɗi ɗun, na waɗi on ticket ka yeeso an ɗo. Na jogiti on arkisi an ɗo. Donc si ɗun no mettuma, waalo maaya. Ɗun na fii mbuuɗi, woɓɓe no mari mbuuɗi, ɓe goɗɗo jentotaako ɓe. Donc, koko mon ma wolande ɗo, na a sikko hannde fii miɗo wondi e président Mamadi Doumbouya, aray opposant jo no mari valeur yeeso an, non? Min alaa ɗo opposant jo guinéen jo mo mi yiɗaani. Mais j'ai compris que leur programme, ça ne marche pas pour notre pays. Terte position ethnique. Parce que kon ko jogiɗon ɗon, ɗun lamminaali Pullo Fuuta. Pullo Fuuta wanaa kanko jeyi Lagine. Ko Guinéenjo comme Forestierjo, ko Guinéenjo comme Sosojo, ko Guinéenjo comme Maninkaajo. Ɗun, si ɗa waɗi ɗun ka hakkille ma, a sonjataa hoore ma. C'est l'homme qui complique la vie, sinon la vie est simple. Très simple. Avec Général Mamadi Doumbouya, on va en arriver. Parce que onon, mi faami littu mon on, na fii no Lagine yaara yeeso de, votre combat, votre stratégie, votre plan, c'est comment faire pour déstabiliser Général Mamadi Doumbouya. Kono ko konngol gootol wowluɗon ton, ko ngol mi woni mi accanta on. O wi'i si président Mamadi Doumbouya yahi on soka e men ka. Awa président Mamadi Doumbouya, tant que mo finude o foofa o laamoto Lagine ɗo. Min ko min wolani on ɗum, mare manto ɗum. Ɗum na contre pullo, na contre maninkaajo, na contre sosojo, wana contre forestierjo. Moi, je vous dis ça. Je dis, président Mamadi Doumbouya va gérer. Terte haala mono mana. Yalte e sama kala. Soyez des hommes principe. Onon ɗo wakkili yaltingol koy pay koy miskina oy. Yimɓe innocent ɓe. Des personnes, he, kono wonɓe Konakiri ɓen ɗo no anndi. He, Konakiri ga yawaaki Dumbuya. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. He, Konakiri ɗo, ɓe yawaaki Dumbuya. Je retiens une chose, min no Ilole Diaspo no faamintinno waɗa e manifestation France. Min o fenay. Min mo ko fenaande. Menen won, min sa waɗaali manifestation Konakiri ɗo, sa faala manifesto France, ɗum ko haaju ma. Si tawi mairie on France jonnii ma autorisation ya manifesto, noddu yimɓe ɓen ndaara si ɓe aray. Ko mi haalanta non tous les Guinéens de diaspora. Kala hannde kadi repéraaɗo ɗo e manifestation contre CNRD, si min anndi hiɗa Lagine ɗo, tu vas aller répondre tes actes. Parce que haray ko un système sabotage. À partir de là, je parle aux dimensions internationales. Sa waɗi man itti ɗo, sa waɗi manifestation contre président Mamadi Doumbouya, tout simplement parce que tu es contre l'État guinéen. Parce que alaa yiide Burkinabèjo no waɗa ɗum. Alaa yiide Malienjo no waɗa ɗum. Alaa yiide Tchadienjo no waɗa ɗum. A waɗi ɗum France ma, Amérique ma, Belgique, maaya ton de. Maaya ton. Ta tippu Lagine ɗo de. Parce que a wata wonde contre leydi. Wona contre développement leydi. Wona contre système leydi. Jooɗoɗaa France ma, Belgique ma, Allemagne, daroɗaa ton e contribuegol mbuuɗi fii yo yimɓe yaltu ɗo déstabilisa État. Kala waɗɗo ɗum, kala waɗɗo ɗum, on tigi maaya ton. Ala tippa Lagine ɗo de. Pourquoi je vous mets en garde? Parce que ɗon anndi, miɗo anndi, on se connaît. Min non, si min ni mi naadete, mi naadete ko boni, mi naadete ko boni. Fulɓe ɓen ɓuttinay. Min si mi maayaali, Pullo Fuuta ɓuttinay dokko e o pays ɗo. Fii politique, ɗum hannde kadi waraali ɗo Pullo Fuuta. Kala wonɗo yeeso e mum, ko menen tigi wallata laamu ngun haa ɓe mbaɓɓa ma, yahon régulon ton. O yi'i ko e Aliou Ba duuɓi 2 kaso. Ko ono wowlude? Est-ce que goɗɗo no wowlude? Ko marɗo sekkooji kon fof goɗɗo no wowlude ɗo? Fii Aliou Ba alaa ka wowleede ka, hay e radio, hay e page Facebook. Jooni yimɓe ɓen alaa hay e winndude innde makko. Lanni, c'est fini. Parce que mi haalaniino on feƴƴi e Cellou Dalein, c'est terminé. Kala laamiiɗo, woni si ko pullo, woni si ko soosoojo, woni si ko maninkaajo, woni si ko forestiijo, ko guinéenjo. Ko ɗum menen men jokki, men jaɓataa ɗo hay gooto ara ɗo yawo président Doumbouya. Yii, ñande kala mi nani goɗɗo no ina ɗo Doumbouya ko maninkaajo ne. Parce que tout simplement tu prends une position ethnique, on va te redresser. Penaale huɗaaɗe. O sikkude yimɓe ɓe ronkanaali on. On ƴetti ɓen ngureeji mon fof, on dogini, on yaltini leydi ndi. Jooni ko miskinooɓe Allah wonɓe ɗo ɓen kadi faala ɗo lorrude. Gine ko men woni piirande ko fii yo yimɓe ɓen heɓu ko ñaama. Men faala yo yimɓe ɓen heɓu haarande. Men faala yo Gineenjo ñaamu waalo ko laaɓi, yara ko ɓuuɓi. Enen ko ɗum woni combat amen on. E ko ɗum kadi men woniri ɓaawo président Mamadi Doumbouya. Min mi wonira ɓaawo président Mamadi Doumbouya parce qu'il est président. Je vois que c'est un homme qui a une grande vision. C'est-à-dire, c'est un président bâtisseur, il n'a pas trop de paroles. Président Mamadi Doumbouya, jamanu duwa mo annditande. Ta ndaaru goɗɗo fiiɗa añi mo, wowla mo ko boni tun. Ndaare hannde ka président Mamadi Doumbouya fokkintini la Guinée. Ndaara des individus mal intentionnés qui n'ont pas de dignité, qui n'ont aucun sentiment pour leur pays. C'est-à-dire kamɓe, Cellou Dalein laaminoke ɗo fof so waɗaali. Woni ɗo premier ministre, woni ministre de transport. Hani ko ɗin battane golleji ɗi o jokkuno, ko ɗum lorri mo. Président Mamadi Doumbouya ko woli kon no laaɓi. Mi haalanno min he. Opposant ɓe, ɓe yahi wowlani Alassane Ouattara, ɓe jeeji Alassane Ouattara yo geru ɓe yewtida e Doumbouya. Mi haalanino on, Doumbouya wana Alpha Condé, Doumbouya wana Dadis Camara. Ko ko waɗɗon Ouagadougou, on waɗata ɗum président Mamadi Doumbouya. Et puis président Mamadi Doumbouya, ta yiidu e ɓe opposant ɓe, ko yimɓe ñanneɓe, ɓe faala ma gerde. Tout simplement hannde ko ɓe faala ko yo jooɗodu, ɓe waɗa ma ko boni, ta jaɓu. Conseil ji an ɗin respecte. Ta yiidu e opposant, kala faalaaɗo ma yiide yo waru Conakry ɗo. Sa yahi Sénégal, ta yiidu e opposant. Sa yahi Côte d'Ivoire, ta yiidu e opposant. Ɗum fof no wonani ɗum. Fof hino kelli ɗum. Ko ni ɓe cuuniri ɗo Dadis Camara, ɓe naɓi mo Ouagadougou, ɓe bonni mo programme. To sikkude Doumbouya on jiiba. Si mi nani yimɓe ɓen ne inna, Doumbouya, il est comme Dadis Camara, on ɗon kirɗi. Hee, on anndaa président Doumbouya, on hayno to mo woni. Hakkunde Alla, he. Président Doumbouya janngu on haa anndi penaale mon ɗen, o anndi capacité mon on, o anndi ko onon woni homɓe. Il n'a pas pris le pouvoir au hasard. Alla jonniraali mo laamu fii fenaande. Alla jonnira, c'est-à-dire, quand je vous dis le demi-dieu de la Guinée, faut savoir ça. Doumbouya si feƴƴi e Alla ko kanko laami la Guinée ɗo. So on sikki non onon hiɗon mari relation, maa ɗon mari ɓe annduɗon, haray ɗon kirɗi. Jokkee ɗon ko opposition mon on woni yimɓe fenooɓe. Président Doumbouya alaa e fenaande de. Opposition non no e fenaande. Jooni non menen ɓe ɓe Alla waɗi Guinée en no jenti, hino jaɓana, hino nanana. Haray ko anndingol on tawo. E meɗen weltani on. Kala yiɗɗo CNRD yo windu vive CNRD. Ko watti e mum. En yii ka leydi men ndin fokki ɗon ko inugol alhamdulillahi rabbil alamina. Hannde hay waaliɗaa, maayɗaa, aɗa anndi la Guinée ko fii ɓiɓɓe ma. Ko ko fokkintinɗen ɗo. Kanko président Mamadi Doumbouya tun o waawataa gaynde ɗum o wallitaaka. Haray ko ma o wallitee, ko ma o tambitee, ko ma o wakkilinee, ko ma o jonnee garantie. Président Mamadi Doumbouya holli kala Guinéenjo woni si ɗa janngi ma a jannga, ay tun Alla tagii ma ka a Guinéen, tu comptes. Hanko no wata yaltinirde ton hoore ma. Quand je vois certains dire que Paikoun Sarre, il est qui? On ɗo wayde la Guinée ɗo ko gouvernement blogueur. Onon ɗon boni hakkil. Parce que a wari opposition, ko opposition blogueur. Ah, retenez ça. Parce qu'il faut savoir d'où nous venons. Faut assumer. Faut savoir la responsabilité claire. Taw monano yimɓe ɓe bonna, o wiya on waɗa on. E menen ko men yimɓe comme mon, nous sommes des personnes correctes et directes. Donc haray ko mi anndintinta on, jama on jaɓu, accepter cet destin. Haray ko anndingol on, président Mamadi Doumbouya no e service peuple on. Il est très proche de notre peuple. Il est populaire. Il est déterminé. Il est digne. Et il est gentil aussi. Ndaare ko o waɗani ɗo Alaji Saliou Camara. Président Mamadi Doumbouya townintinaaki. Hein? O naɓa hoore makko ko kawi opposition, o naɓi hoore mum. Faamini no laami e laamaaki quartier taw ɗon feetinkino ɗo. Vive CNRD, vive président Mamadi Doumbouya, vive Simandou 2040. Ce que vous devez retenir de nous, c'est nos bonnes choses. L'erreur est humaine. Mais hannde kay mi wata on jaɓande o birdi birdi mo. Mi wata on jaɓande yo jama on yaltu ware. Ka anda faalano. Gooto faalaaka ɗo nene gooto mum yo yaltu ware. Gooto faalaaka ɗo hannde kay noddugol manifestation. Ko hombo ni? C'est qui ça? Ah, ok. En fait, gooto faalaaka ɗo yaltude ware. N'est-ce pas? Gooto faalaaka yaltude ɗo piye. Gooto faalaaka yaltude ɗo waɗe dimal. Kala mo wonana on ko escroc. Onon kala mo wonana on ko naafigi. Onon kala mo wona e position mon on ko escroc. Men tewi. Men tewi bas. Donc si ɗum metti on, c'est votre affaire. Donc ce qu'on a à vous dire, c'est de rester soudés. C'est-à-dire, enen tigi taw sukaaɓe ɓen, yiɗen hoore men. O yande onon wonɓe la Guinée ɗo ɓen, ko ɓe alaa ɓen moyen, buy yoɓanaama dogi yahi Nicaragua ka. O yi hannde ka, busi dogi yahi Nicaragua. Vous voyez, les actualités sont là-bas. Parce que kamɓe, ils sont partis chercher leur avenir, leur vie. Mais il veut vous mettre dans la merde. Ay ka satti ɗo opposition on fof doguno. Ɓe acci ɗon e problème ji mon ɗin. Ay satti Conakry ɗo, ɓe huli. Woɓɓe doguno yahi Côte d'Ivoire, woɓɓe dogi yahi Europe. Hannde ni si a ƴetti wano Sékou Koundouno, il est en France là-bas. Hein? Foniké Menguè, personne ne connaît là où il s'est cassé. Personne. Et d'autres, et d'autres, et d'autres. Si satti ɗo, fop doga yacca on. Fop doga yacca on. Buy no innude ɗo vive UFDG, nous on vous voit pas là-bas. On vous voit pas. Quand tu dis vive quelque chose, faut assumer. Faut aller toi-même, tu assumes ça. Tout le monde voit avec leurs propres yeux. Moi, je suis de CNRD. Je communique pour mon président. Je ne me cache pas. Si tu sais que tu es pour UFDG, faut te montrer. Tout le monde va te voir. Avec nous, on a notre détermination, on a notre engagement. Devant président Mamadi Doumbouya, je peux prêter serment. Moi, je ne trahis jamais. Moi, je suis un homme de parole. Je suis un homme de principe. Je suis pas un mendiant, hein. Moi, je suis pas comme les gens qui disent que nous sommes là, nous sommes. Non, moi, je suis pas dans ça. Moi, je suis dans mes principes. Dans mes, c'est-à-dire, min miɗo mari laawol an ngol. Awa heeyo sukaaɓe. Ta gooto waɗu sabu ware ɗon. Hannde si mi yi'i ɓe inna ɗo yo sukaaɓe fulɓe ɓen, yahee darto ɗon. Ko fii hoore mon, min ni on hay kuntun terrain on alaa Conakry ɗo. On alaa ɗo terrain, on alaa logement, on alaa e fus. Président Mamadi Doumbouya, si on yiidi, a taway mo aanani jamaa mun, mo aanani sukaaɓe ɓen. Si an e président Mamadi Doumbouya on jooɗodii, o yewtii ma ko o fokkintini kon. A taway oo ɗoo, hay si tawii ɗa miijaninoo mo ko bonni, a taway hannde kadi, c'est pas la peine de le faire. Ay, mi jooɗodii e ministre Djiba Diakité. O yewtii lan pendant l'heure tati. Min di non. Min hari mi anndaa ko o vision ɗo jogiti ɗon. Ko ɗum waɗi min nin ɗon besoin ni e anndineede ko fewndi Lagine ga. Ta on jaɓu gaño fewjana on fii leydi mon ndi. Ko ka mi yi'i ɗum ɗon min ni kiikalaajo laamotaako ɗo. Wallahi ɓe wona contre hay gooto. Min e ministre de la défense on Idi Amin. Ka passation, ka ɗum on innete, ka remise de la constitution. Min yewtuno ɗon, ay o yewtii lan piiji. Mi ndaari mi tawi ɓee ɗoo wanaa yimɓe wonɓe problème. C'est-à-dire ɓe yewtete haa annda erreur humain. Erreur humain ɓe he. Naa ko nanoton kon no fene nani. Ɓee ko yimɓe ɓe alaa problème. Ɓee ko yimɓe ɓe alaa problème. C'est-à-dire, jamaa on duwaama faamineede ko laawol ngol jokka. Ko laawol ngol fokkita. Avec CNRD, nous, on n'a pas de problème. Min ko minata jamaa on, wata on tewto des individus mal intentionnés, ko arata ɗo wowla haalaaji ɗi kelɗa. Min fuu sewtata lan. Onon buye mo wonɓe windude ɗo. On inno si mi ari Conakry ɗo, c'est monté, c'est descendu. Miɗo Conakry. Ñande wo mi jinday. Mi yaha e activité ji an ɗin. Miɗo respecti. Min ni on ɗo kadi. Mi yaha e Lagine ɗo ko mi kala ka mi faala. Président Cellou Dalein ko onon andi ko no yiɗiri, min nata yon terto. Kono non ko mi laaɓanta on tun o laamotaako Lagine ɗo. Ɗum ɗon kadi yo laaɓan on, parce que réalité ji ɗin no ɗo. Tagaaɗo mo jaɓaali démocratie e parti politique on ko honno jonnirte leydi. Kadi ko duwa ɗo faamude ko président Cellou Dalein woni on ko yewtude, wonaa ɗum woni goonga kan. Na kamɓe tigi yalti wolani on hiɓe ɗaɓɓude no ɓe yewtira e Doumbouya. C'est pas ɓe prévenu ça. Min ni hiɓe ɗaɓɓude, ɓe négocier. Ni ni ɓe faala hay poste de responsabilité ji ka leydi ga. Menen meɗen anndi. Menen meɗen anndi hay yahuɓe ka jaaja Doumbouya dari ka dambugal ɗo wi ko ma hiwrondira e makko. En ni ara hiwrondiren, alaa problème. Ɗum fof jama on no anndi. Menen meɗen anndi démarche ji wonaaɗi waɗeede ɗin e saare nden, kono ça va se savoir. Terte ɗum. Parce que président Doumbouya kanko ko Lagine o yiɗi, ko Lagine o yelani, ko Lagine o faala. Ko Lagine o faala yaaru yeeso. Non kono jooɗe ɓe ɗayna on. Ko woni non siga an on min ɓe wata lan utilisude hannde kadi c'est fini. Parce que il passait, il disait que hiɓe yoɓi kaari. Onon kadi haɗi yoɓo yimɓe ɓen. Onon ko jelu, haa hannde min Paykun Saare mi ñaamani on. Haa hannde ko jelu min Paykun Saare mi ñaamani on. Hay 100 francs. Hay pippiru mi meeɗa on ñaamande. Min au moins, ko mi anndi nafa laamu ko ka président Mamadi Doumbouya laami. Billahi wallahi tallahi, he, ko mi wolantama. Si tawi ɗa waɗa barki, ɗa anndi ko faalaɗa. Ta darto président Mamadi Doumbouya. Ino mo ɗo de. O laamoto de. E himo laami kadi de. Ça, je te dis, ko ɓurma moƴƴande. Ta eto o wona gaño ma. Si tawi ɗa mari hakkil. Je te conseille en tant que frère ou sœur. Sa haɓidi e président Mamadi Doumbouya. fii Kiikala, ko fenaande. Menen non meɗen ga, meɗen anndi, ka nder laamu kadi mi woni. On est au cœur du pouvoir, j'ai pas l'intérêt pour vous mentir. Sa soutenaa président Mamadi Doumbouya, won ka côté ma. On ɓooyi nande ɓe nan Doumbouya iway ka. Ɗum waɗi duuɓi jelu? Waɗi duuɓi jelu? Manditi président Mamadi Doumbouya laami le 5 septembre 2021, o waɗi première annonce. Le 5 septembre 2025, o waɗay duuɓi 4. Ɗum na balɗe 4, wanaa jonte 4, wanaa, mi haalanii ma de, wanaa lebbi 4. Si tawi non hakkil alaa, a faama, min haalanii ma le 21 septembre 2025, min waɗay référendum. On vote feƴƴa président Mamadi Doumbouya wi'e oui, ko o candidat. Itti ɗon min lappa campagne leydi ndin. Premier tour min soofina on pan, yalta kuduma. O yande RPG. Ɓe ƴetti parti maɓɓe on, ɓe jonni président Mamadi Doumbouya. On yi'i Kiikalaaje wonɗe ton ɗen koni ko yewtude ka. Parce que tagaaɗo annday ko no faala. UFDG ay onon ko gere faala ɗon. On tawtataake e recensement. On tawtataa e votugol. On tawaaka ka CNT. On tawaaka ka primature. On tawaaka ka gouvernement. On tawaaka ka CNRD. Onon kon to tawtuɗon fii laamagol. Ka opposition kadi meɗen fittude on. On waɗi ɗo trois fois position congrès, laataako. On anndi on to boni? Ka président UFDG on wi'unoo ɗon artay haa o kuppi biye ɓe iwata o artu, ko ɗon boni. Inni mi artay, ɓe iwata artu. Mi artay, o iwata mi artu. Mawɗo mema itta meminta ko mo jemma. Ɗo lanni, fini. Haray ƴawe huɓɓingal terto ɗon daningal ɓottere ben kullun kun. Moko baɓe saare nde fof no wontide e président Mamadi Doumbouya. Haray ko ati kon en tori yo président Mamadi Doumbouya ɓurti yurmede nden e jama la Guinée on. O wakkilo fii yo jama on heɓu haarande. Ɗum ko ñaametee. Jama on ñaama haa haara. E président Mamadi Doumbouya hay o waali o fini ko fii ɓiɓɓe la Guinée ɓen o miijoto. Président Mamadi Doumbouya, Allah jonniraali mo laamu fii doole makko. Allah jonniraali mo laamu fii himo njanɗi. Allah jonnu mo laamu parce que himo yiɗi Guinéen ɓe ɓen. Sa ndaari a tawi parcours président Mamadi Doumbouya on ko parcours neɗɗo yurmeteeɗo, neɗɗo defanduɗo leydi mum, neɗɗo annduɗo ko faala. Kono non, on anndi hari miɗo mari ɗe hakkille mon. Kono ay hari on hewtaali ka cerveau an on hewti ɗon, on waawataa faamude ko mi woni yewtude ɗo. Ɗum hino hecci intérêt. Ko mokobaaɓe tigiiɓe faamuɓe waawata faamude ɗum ɗo. So ndaari hannde wano Alhaji Alseyni Daraba en ko mokobaaɓe faamuɓe. So ndaari wano Alhaji Ibrahima Dabola en ko mokobaaɓe faamuɓe. So ndaari wano Sonoko en ko mokobaaɓe faamuɓe. Pullo Fuuta no duwa heɓude hakkille. Politique on jiiɓi hoore mon. On haɓidi e wallayɓe on ɓe. Menen non ko men mari ko men jewta on kadi men wi'a on. On ɓe hundukoji mon ɗin fankon. Kala kadi wonɗo pirande UFDG wano siga ilole diaspora, miɗo yi'a ɗo ɓe waɗa vidéoji fenandeji. No yurmi yimɓe ɓen, ye, militant esa on alaa militant. Hakkunden e Allah on alaa militant. Fenande, joni ɓe yoɓay yimɓe ɓen fii yo ɓe aru. Ɓe yoɓay yimɓe mbuuɗi fii yo ar ka siège maɓɓe. Ɗum fof meɗen anndi. Anndi mbuuɗi ko yimɓe contribue kon, ɗum fof ko ma yalta. On alaa militant, on alaa sympathisant. Ni, ni, ni. Si président Doumbouya wi'i yo jama o yaltu la Guinée ɗo, a sikkay gooto maayaali. Pottere ben kullunku. A wi'ay gooto maayaali e pays o. Ehe, fewɗo l'homme le plus populaire en Guinée, il s'appelle président Mamadi Doumbouya, le général de l'armée. L'homme le plus populaire. Anndi mo kala e saa'i mum. Kala e programme mum. Haray e jama on duwama faaminede ɗe ɗo jooni piiji ɗin sanji, hein. Anndi huunde fof e saa'i mum. Donc, terte, ay o mbuuɗi ɗum ɗaɓɓiraaka fii yo naɓore laakara. Si ɗa mari ko ya ñaamu, waaloɗaa ko laaɓi, waaloɗaa ko foti. Hannde mo lanndike ma l'homme le plus populaire en Guinée, wii mo ko président Mamadi Doumbouya. Ta ɗaɓɓu sama kala ma fenaande nder ton. L'homme le plus aimé en Guinée ko président Mamadi Doumbouya. Président Mamadi Doumbouya, si yimɓe ɓen hayni ko ma yahi, woɓɓe no faɗɗe. Min hari meeɗa yiide ɗum. Kanka mi yimɓe ɓen no faɗɗa, ɓe hibbi ɓe ndiya. Min, si giran jon teppike taw ka teere. Ala no, hey. Mena yaaro o tuggordu laamaaki o peyɗo Doumbouya no wooda. Quand il voit même de sa position comment il décale devant le peuple, non, tu seras vraiment, tu seras aimé. E villageois jon yiidi e lanɗo on, onon non wonɓe yimɓe ɓen ka saare, hay siiren Doumbouya wiyata ko feƴƴiri. He, ɗin wiya mi bulokata on, fii on dekku mone. Accee no woodi piiji ɗon yaali, o yiidala e président Mamadi Doumbouya, hara kadi koye jet privé. Ko payku saare no jooɗi fawindiri koyɗe ni. Nde ñande ay ɓe dekka e pasan. Position non o wona e position kero. Ñaamon ko lammi, fenanaali ma. A yiɗala e président Mamadi Doumbouya, aɗa on tigi no haɓɓi cravate mawɗo, waɗi chemise blanc, beppini ceinture. Tere ben kullunkun, hara no balanni, ayi. Regardez. E ala. He, regardez. Tottiti jullere, ay, ɓe yiya. Faut voir. Tu vois ça? Ah, non, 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 nous sommes des hommes de l'État, enfin. Faut savoir ça. Faut savoir la vérité. Lutte ɗon e mone. Faami, yimɓe ɓen sino moni yo ɓe dekku poson. Enen kala moniiɗo, yon tigi jiiɓu mone, nous on est contre personne. Mais ce qui reste clair, ko anndingol Eli Kamano, haray artiste ɓe yimannooɓe opposition on, ko ɓe woni yimande hannde président Mamadi Doumbouya. Rien n'a changé. Yimanɓe Lansana Conté yimani Alpha Condé. Yimanɓe Alpha Condé yimani président Mamadi Doumbouya. C'est des Guinéens. Donc, si tawi ko ɗum moniɗa, il faut mourir au Burkina là-bas. Nous, on s'en fout de toi. Ko min nata tun peuple guinéen o. Eli Kamano so woni Burkina ton haa o maaya, hay fure makko on artata ɗum ka pays ɗo. Sinon, wata futenade pays on. Et puis, mo ñaami mbuuɗi CNRD, fof no anndi fii mum. Ɗo détourné des millions et des milliards, hani mo joɗɗo mo woola. Menen ko anini men ko siga Azaya. Voilà, hono Azaya en ɓen ko artiste ɓe annduɓe ko faala, yimɓe waɗa ɓe barki non. Ɓen ko artiste, ko ɓen woni artiste pays o. Quand tu prends aujourd'hui Azaya, dari Azaya no okka jaman, jaman kankan. Jaman, o yahi Bamako, ɓe waɗani mo oto, ɓe waɗani mo immeuble. Voilà, donc, haray ko ɗum woni artiste tigi tigi e pays on. Ɗum mono faala maaya, artiste o e toroto koy ko ñaama. Hein? Artiste o e tampu koy no soƴana men ɗo fii birdi birdire. On en a marre de vous. Si tawi ko président Mamadi Doumbouya mo nani ɗon. Wale maayo e peuple guinéen on loppaka e ɗum. Ah, jama, min miɗo yiɗi on e fii mon no welammi. E il faut que ça soit clair. Faami, président Mamadi Doumbouya, il est très bien. Menen kala artiste jo wonɗo ɗo populaire, yon tigi ƴettu stade ɗon. N'a qu'à prendre le stade, on va voir la suite. Être populaire, c'est pas dans la bouche, faut pratiquer, les gens vont voir. Si tu es populaire là, si tu sais que tu es artiste, prends le stade. Le stade est là. Mais il est, comment il appelle les rappeurs ivoiriens là? Il y a des rappeurs ivoiriens qui ont rempli leur stade. Maintenant, si tu es un artiste, il faut prendre le stade, on va voir, il y aura combien de personnes. Djeli Kaba Binto a rempli le stade de Petit Sori. 19h20, 20h tawi heewi tef. Tawi goɗɗo alaa ko jooɗoo. Na jooɗagol ɗo ina, ils sont populaires. Voilà la voix des peuples. On s'en fout de ça, nous. Nous, on veut voir la suite. On va voir ça. Donc, meɗen Guinée, haray Conakry courant no woodi, on yii. Ɓe woni on ko weccande penale, o yii courant no woodi ka. Na moteur huɓɓinaade, courant no woodi, ouais, c'est clair. Donc, yimɓe no inen ɗo, y a pas de courant, y a pas ça, y a pas ça. Ouais, président Mamadi Doumbouya, courant coupata 24 heures sur 24. Et on est bien avec lui. Vraiment, c'est quelqu'un qui est très gentil, que la Guinée doit aimer. Il mérite notre amour, notre sincérité, notre détermination. Haray moni ɓe fof yo dekku peson. Faami? Donc, en yiitida e TikTok on vers 0h30. Donc, kadi mi yahay men lappa piiji kesi. Haray jama on yo dooso. Yimɓe komooɓe. Hein? Hiɗa o ko yinkoy añankoy no haɗɗo sikkude laamu ko bitiki. Ara ar ɗo sooda e feƴƴa. E sonja men, sonju jama on. Ala. Oɗo, ok. Mi anndaa ko on ɗum e français ni. Min so windi ɗi bukkuji mon juutuɗi, je peux pas lire. Faami? Non, min na mi ñeeloy. C'est pas des personnes pareilles. Faut pas me comparer à ces familles. Moi, c'est un enfant béni et qui est trop digne. Moi, je n'insulte personne, je suis contre personne. Et moi, je suis un homme de principe. Moi, on m'utilise pas. Mais je dirai la vérité telle qu'elle est. On faami. No woodi yimɓe que vous devez comparer. Moi, je suis pas comme la famille de Nielo, hein. Faut jamais mettre ça dans tes trucs. Je suis pas de ces personnes. Min e ɓen na men qualité, na men lasili gooto, wana men vision ji gootum. Moi, je suis pas contre Paul ou Pierre. Moi, je suis à l'avance de la Guinée. Ma position, c'est soutenir la Guinée à l'avance. Ko ɗum woni programme an on de. Moi, je suis pas comme la famille de Nielo que vous pensez là. Moi, je suis pas contre Paul ou Pierre. Moi, je me compare à personne. Je suis dans mes principes, dans mes services. Moi, je suis là dans le cadre de promotion Simandou 2040. Donc ça, c'est mon lutte, c'est mon combat. C'est de faire comprendre la Guinée et les Guinéens, c'est quoi Simandou 2040. Je suis là pour montrer les acquis de CNRD et vous faire comprendre que président Mamadi Doumbouya, il n'est pas méchant. Et quand tu me vois comme Nielo, ça, c'est ton affaire, c'est ton problème. Moi, je suis vivant, je suis libre, je suis pas en exil et je suis très d'accord avec le président de la République. Donc, ça soit clair pour toi. Non, je n'ai rien à dire à propos d'Abi Fatako, il va bien, je ne sais rien de la suite. Donc, tout le monde sait qu'il se porte bien, il a fait un bon concert en États-Unis. Qu'est-ce que tu veux la suite? Qu'est-ce que tu veux que je dise là-dessus? Je n'ai rien à dire. Donc, voilà, il est avec notre équipe là-bas. Bref. Ka kono kadi faala mi haalu. Ka fewnda ko fewndi ko ngoɗo inni kadi pourquoi tu passes pas? Non, Campbell n'a pas ma qualité. Et aussi, il n'a pas ma quantité. Campbell n'a pas de talent pour m'inviter, moi. Je suis pas de ce genre de personnes qui passent Campbell là aussi, détrompe-toi. Parce que moi, ça ne m'intéresse pas. Voilà, faami, wano Campbell, min ta goɗɗo habbo lan e siga koye émission oy. Je suis pas de ce genre de personne, parce que on andi neɗɗo kala e genre ji mum, e style ji mum. Hande min ko habboto ɗon lan ko wano France 24, wano TV5 Monde, wolanan huunde wootere, ko personnalité jo hombo leydi ndin feƴƴi ka Campbell. Mi si mi yaali ɗon wano Dansa Kourouma, mi yaali ɗon wano Azaya et d'autres et d'autres. Moi, je passe pas dans ces émissions parce que moi, je suis plus fort que ça. C'est pas mon genre. Min hande, ko kala ka Aliou Ba en yahi e téléji, min ko siga ɗum mi yahata. Min ta goɗɗo habbo lan e siga ko émission oy fenaande oy. Je suis plus fort que ça. Moi, je passe dans les grands plateaux, là où on défend la Guinée, là où on parle des acquis de CNRD. Donc, non, détrompe. Non, si pas ko sare, c'est ça. Ko ɗum ɗon problème ma, famille. Donc, c'est ça. Et les gars, je vous souhaite une excellente soirée. Que Dieu vous protège, vous donne longue vie. Eh, mon ami depuis Gros Dakar, comment tu vas, mon pote? Julde, Global Business. Donc, demain ou après-demain, je vais vous laisser une vidéo. Et il y a une bonne nouvelle qui arrive. Faami, min mi mona, gooto monanaaki. Kala e ɓe arki se mun on. Ah, mais bon, moi, j'accepte que tu me qualifies, je suis rien. C'est bon. Toi, tu es quelque chose, non? C'est bon. Eh, faut suivre ta vie. Ah, si tu es quelque chose, c'est bon. Si tu es digne, si tu es super, si tu es gentil, ça, tout ça, ça n'engage que toi. Moi, c'est pas ta vie là, moi, ça ne m'intéresse pas. Ko an woni hombo, ma ko honno gaynuɗaa, ma tu es qui, ça c'est ton affaire, ça ne concerne que toi et ta famille. Moi, ça ne me regarde pas, hein. Voilà. E oɗo inni tu as vendu ta dignité. Mi tewi. Tewi nani? An kadi yeeytu dignité ma o, sa yahi ka marché, ko mari kon important marsata. An non aha yeeyaɗa a marsata. Say ko marché ko qualité o yeeyete. He, hande sa walliniɗa Maggi, a walliniɗa ojji. Ko ojji yeeyata ka ko Maggi. Donc, ay non an hiɗa mari dignité ma on, an maruɗo wata bonu. Ko mi wi'i non ko naɓɗa kon ka marché, marché fop. Ko mari dignité. Famine, hande sa walliniɗa ojji, a walliniɗa Maggi, ko Maggi soodete. Tu vois, non? A mara e ojji ma ndin, hay si ndi wondi e cellal. Menen, mi yeeyi dignité amen on. Haaju ma wonu e mum. C'est pas ton problème. An a yeeyali dignité ma on ka, garde ça pour toi. Garde ça pour toi. Garde ta dignité et puis garde ça bien. Na problème. Menen accu men ɗon sans dignité. Y a pas de problème. Pas de problème. Nous, on vit sans nos dignités, non, c'est bon. C'est pas grave. Voilà. Min ɗo, si bien, kala kadi faalaɗo lan soutenude, ne me soutient pas. Faut soutenir les acquis de CNRD. Dans les commentaires, faites vive président Mamadi Doumbouya, vive Simandou 2040, vive les acquis de CNRD. Aujourd'hui, pour me soutenir, il faut soutenir président Mamadi Doumbouya. Très simple, courte. Ne me donne pas l'argent, ne me donne pas l'énergie, ne me donne pas le courage. Tout simplement, aujourd'hui, ce que je veux de vous, soutenez président Mamadi Doumbouya. C'est mon président, c'est mon leader, c'est notre guide. Il n'y a pas deux. Tarɗo ina, je soutiens Paikoun Saré. Moi, je travaille pour président Mamadi Doumbouya. Je travaille pour la Guinée. Vous comprenez? Je n'ai rien à parler pour Abi Fatako, c'est pas notre débat. Moi, je parle de CNRD, les acquis de CNRD, d'accord? Voilà, je ne sais rien dire, je sais pas y a quoi dedans. Qu'est-ce que vous voulez que je dise d'Abi Fatako? Y a rien. Il se porte bien et puis voilà, c'est tout. Kala faalaɗo yiide actualité ji makko ɗin, vous pouvez aller sur sa chaîne, sur ses actualités, vous allez voir là-bas. Là, nous parlons des acquis de CNRD, ne mélangez pas les choses, s'il vous plaît. Bon, rappelez-vous ce qui est principe, piiji ɗi jamanu duwa faamugol. Hannde, ko gooto marɗen mo sutenen ko président Mamadi Doumbouya. Kala naatuɗo ka esprit CNRD, c'est fini. Tu es avec moi, tu es avec tout le monde. C'est ça l'idée. L'idée n'est pas là pour dire que je soutiens tel ou tel. Chacun doit soutenir le CNRD, soutenir le président Mamadi Doumbouya. C'est-à-dire, c'est une famille. Simandou, c'est la famille, c'est la nation. Donc, aujourd'hui, c'est ça, quoi. C'est ça. C'est ça notre vision, c'est ça notre objectif. Et la Guinée va être très, très longue. Donc, ɗum woni nder ton, d'ici 2 ans, on vous parlera plus de partis politiques, on vous parlera juste de développement, on vous parlera de réussite de la Guinée, on vous parlera de construction de Guinée, on vous parlera de développement, parce que président Mamadi Doumbouya no prévu ɗo waɗugo route à péage ji, si Alla lanɗo jaɓi, plan ji ɗin yaltay, e lan anndi kadi o waɗay. Président Mamadi Doumbouya no décidi waɗangol en laawi, Conakry Mamou, Mamou Labé, des autoroutes à péage. Quand tu vois ça, tu seras satisfait. Parce que no woodi piiji buy ɗo on anndaa. Kono si on hawjaali, vous allez voir. Billahi wallahi tallahi. Donc bon, je vais vous laisser pour vous dire que ko onon hawji, président Mamadi Doumbouya mo mari vision. Wallahi billahi tallahi, e Lagine ɗo buy dogonoyay en. Ɓe waɗay piiji tawɗi depuis président Mamadi Doumbouya taw laami, ko eɓɓoore golleeji o fuɗɗi, acci haa tuma o fuɗɗi gollugol. Faami? Donc, faalaaɗo wi'a e soutenir président Mamadi Doumbouya, meɗen yiɗi. Mo faalaaka yo soutenu ɓe faalaa ɓen. L'avenir nous dira. On est en Guinée. Et les Guinéens savent c'est quoi la vérité, mon cher compatriote. Donc, ɗum woni nder ton. Donc, mono moni, on tigi haamu omo. Tigi no waawi duufude omo muuɗa. Kala moniɗo contre président Mamadi Doumbouya, tu peux préparer une tasse de omo, tu vas boire. Voilà. En a jakka e mon. Ɗon mo nano yimɓe ɓen. Ɓe ɓen kollon kon. Tere ɓen kollon kon, en acca kay ɗum. Donc, la Guinée ɗo, wonu dans la paix, dans la sincérité. Ko ɗum innete vandi. Parce que moi, je comprends pas ça. C'est quoi ça en français? Hein? Min ni makko ko woni kon qualité ka marché ko ɗum yeeyete. Si huunde alaa qualité nde yeeyetaake. Si a nani Payku Saare vandi, sauf qu'il a la qualité demandée. Hein? Ko tawannoɗaa? Newre. Sonnaali en jus. Min mi yara e jus kay. Ɗum saako an. A soodoye? A bala mi kupa ɗo. Bon, grand jango sonna men jus. Grand ala mbuuɗi sonna en jus. A kupi. Kupa, mi kupaali de. A kupaali taw kan toye. A soodanta en jus yare. Soode. On yarta. Kono an kadi yarta. Min ko bira. A sonna en bira? Abu mi gani ɗo sonna en bira na. Eh, le problème, la population, no Simandu. Eh, onon ɗon jiiɓi kono woni Simandu. Mais je vais venir pour une vidéo pour vous expliquer c'est quoi Simandu. Parce que jamaa on, ɓe nani innde Simandu, mais ɓe faamaali. Simandu, c'est un bloc de développement. Faami, kono on anndaa, parce que ɗum ɗon no fandani on hewtalta ko mi wolanta on fii Simandu. No woodi projet mo mi fokkintini Lagine ɗo. Si mi démarri mo, ko ɗon anndoton ko woni Simandu. Donc, ne soyez pas pressés. D'ailleurs, peut-être, je vais commencer par le port de Moribaya. Vous savez, Moribaya, c'est dans Forécariah. Et il y a beaucoup de choses à montrer là-bas que les Guinéens doivent comprendre. Aujourd'hui, la Guinée a démarré. Et c'est pas la politique, mais c'est les projets, c'est-à-dire c'est la Guinée émergente que vous allez comprendre. Abou Oumar, la big up Oumar. Haray, à tout à l'heure, et peut-être je vais vous revenir. J'ai fait 1 heure de temps ici. Je vais payer quelque chose. Après, je vais faire une live d'1 heure de temps aussi sur TikTok pour parler avec les fans. Tranquillement, on est bien. Donc, voilà quoi. Que Dieu protège tout le monde et bonne soirée, bye bye.